en todo lugar. Gloria a Cristo el Rey, suprema potestad, de su divino amor la ley, postrados aceptad, de su divino amor la ley, postrados aceptad. Vosotros, hijos de Israel, residuos de la grey, gloria a Emmanuel y proclamadle Rey. Gloria a Emmanuel y proclamadle Rey. Gentiles que por gracia de él gozáis de libertad, al que de vuestro ajenjo y él os libre, hoy load. Al que de vuestro ajenjo y él os libre, hoy load. Dios quiera que con los que están del trono en derredor cantemos por la eternidad a Cristo el Salvador. Cantemos por la eternidad a Cristo el Salvador. Gloria a Cristo el Rey, suprema potestad, de su divino amor la ley, postrados aceptad, de su divino amor la ley, postrados aceptad. Vosotros, hijos de Israel, residuos de la grey, gloria a Emmanuel y proclamadle Rey. Gloria a Emmanuel y La bendición de nuestro Dios con cada uno de vosotros, hermanos y amigos, en esta preciosa hora de la tarde. Bienvenidos a su espacio de estudios bíblicos, Biblia Abierta, presentado desde las instalaciones de TV Estrella Canal 25 en el occidente de nuestro país, Honduras, y diseminados así a través de diversas plataformas. Dentro de ella nos encuentra en tiempo real en la www.tvestrella.com. Al igual que nos encuentra también en nuestra cuenta de Facebook, en nuestra cuenta de YouTube, como Biblia Abierta, hermano Jonathan Mejía, y también a través de la vía cable, a la altura de Canal 25, como TV Estrella. Este es su espacio de estudios bíblicos, presentado los días jueves y los días viernes, en punto de las 4 de la tarde, de 4 a 5, disfrutando la enseñanza de la palabra de nuestro Dios a la luz, valga la redundancia, de la misma palabra o de la Biblia. En vista de esta necesidad que hay en nuestra vida, del mundo tan desviante, tan acaparante y a la vez tan conquistador que existe para la pecaminosidad, para desviar la atención y conquistar a los fieles y oyentes, a los discípulos, y entretener así de esta manera, de una manera indiferente y alejada del contexto de la palabra de Dios. Pues es el momento de que nos demos un lugar, un espacio para poder estudiar las Escrituras y poder colocarnos de cara ante la voluntad de nuestro Dios
y de esta manera poder participar y ser parte de los que nos sumamos a aquel grupo al que Jesús se refirió al decirle, pues, escudriñad las Escrituras porque en ellas os parece que tenéis la vida eterna. Seguro que aquellos estudiosos por esta razón lo hacían. Nosotros de igual manera. Seguro que es porque encontramos en ella la importancia, la verdad y sobre todo el destino eterno de nuestras almas. Pero también muy seguro es que venimos a este momento de la necesidad de estudiar su palabra, porque nos interesa mucho de cómo es nuestro caminar, de cómo es nuestro peregrinaje y cómo en realidad debemos hacer con respecto a obediencia mientras nos encontramos en este nuestro caminar en Cristo Jesús, o hasta el día de nuestra muerte, o hasta el día de su regreso. Mas gracias a cada uno de ustedes por ser parte con nosotros en esta sintonía y poder darnos esa cabida en sus hogares a través de sintonizar este programa. Gracias a nuestro Dios, quien da la oportunidad y genera ese interés en el corazón de cada uno de nosotros, y nosotros que decimos presente ante tal deseo o ante tal oportunidad, y de esta manera nos preparamos con nuestra mente y nuestro corazón, con nuestro bolígrafo y nuestra Biblia en mano, y sobre todo con esa muy buena disponibilidad de dar cabida a la palabra de Dios en nuestros corazones. Hoy hemos de continuar con la serie que tenemos bajo estudio y como enfoque, como título a nuestro tema o nuestro estudio. Hoy en su segunda parte hemos de abordar la segunda exposición de La Fogata Diabólica parte 2, donde vamos a avanzar un poco más a partir de el primer punto que hemos tratado en nuestro tema anterior, en base a que la fogata diabólica calienta a los que se alejan o se apartan del Señor, a los que no están dispuestos a identificarse, a relacionarse o a darse a conocer como discípulos de Jesús. Aquellos que están dispuestos a caminar a kilómetros, a leguas, a millas acerca de Jesús o de las cosas santas o sagradas. Aquellos que no quieren ningún vínculo, si no quieren dejar al Maestro, si no quieren dejar este camino, pero tampoco quieren, como decimos en nuestro argot popular, darse mucho color con la vida cristiana. Ese no es nuestro enfoque, y hoy finalizaremos con él y abordaremos un poco más de nuestra serie en estudio. Mas antes hemos de presentarnos a nuestro Dios a través de la oración, para que sea Él quien nos genere el mejor de los momentos, la oportunidad para poder estudiar de la mejor manera su palabra, y podamos así tener este momento único, especial, y encontrar, como dijo el salmista en el capítulo 1, en la palabra de nuestro Dios, el deleite, el disfrute, la riqueza de disfrutar o de alimentarnos de las cosas santas o de este libro de la ley. Así que ahí en casita o donde quiera que se encuentre, usted también puede sumarse con nosotros, y ahora decimos: bendito Dios y Padre, santo y amado, lleno de toda bendición, en el nombre de Jesús venimos delante de ti, dándote las gracias por tu grande amor, por tus cuidados, por la muy buena oportunidad que tenemos en Cristo Jesús de ser partes ahora de los que nos disponemos en este tiempo a poder estudiar tu palabra en medio de un mundo de quehaceres, en medio de tanta ocupación. También hay momentos, Dios, para apartarlo hacia ti y a tu palabra. También hay momentos para portarnos o comportarnos como María, la hermana de Marta y de Lázaro, cuando también disponía un momento, un tiempo para sentarse junto a tus pies. Nosotros en este momento queremos también, oh Dios, aprovechar al máximo. Seguro que a lo mejor si alguno se encuentra entre ocupaciones, pero tendrá muy presto su oído para escuchar, y luego también un momento para reflexionar, para meditar, para replantearse, para tomar decisiones. Es lo que necesitamos, oh Dios. Por eso te rogamos que sea tu palabra en esta oportunidad quien haya cabida en nuestros corazones, pero que nosotros podamos generar esa cabida para que cada uno de nosotros pueda, Padre, después de escucharla, sentirse responsable e interesados en poder llevarle a la práctica, llevarle a hacer vida, y poder, oh Dios, de esta manera conducirnos de la mejor manera delante de ti. Rogamos por todos aquellos cuantos son parte en tiempo real, para que seas tú bendiciendo sus vidas, pero también por los que nos sintonizarán
en minutos más tardes o en días posteriores, que seas tú también ayudando a que se encuentren con esta gran verdad y que pueda ser de tanta ayuda como lo es para nosotros ahora. En Jesucristo nuestro Salvador, te oramos por ello y damos las gracias. Amén. Bien, hemos entonces de avanzar, porque nuestra fuente de base bíblica o nuestra fuente escritural está a la altura del libro de Marcos, en el capítulo 14, en el verso 54, que es de donde hemos sacado nuestros puntos principales o nuestros puntos mayores en este estudio o este desarrollo bajo la temática o el enfoque del título de nuestro tema, la fogata diabólica. Y trayendo un poco a memoria, hablábamos de qué significa una fogata, qué representa y para qué fines es utilizado. Y aparentemente no tiene nada de malo el que podamos disfrutar de alguna fogata o tener alguna fogata, pero eso en términos seculares, eso en términos de paseo o de campa, en momentos de alguna siesta o algo nocturno, en momentos de disfrutar la noche o compartir entre amigos y poder así afrontar o hacerle un poco frente al frío, a lo helado de la noche o a lo fresco de la noche. Pero en este momento no lo estamos viendo como algo para pasar un momento ameno entre amistades, sino más bien estamos viendo el enfoque donde muchas veces, en el sentido espiritual, lo calientito de la fogata nos entretiene, nos acomoda, nos quita el deseo de poder sentirnos incómodos o faltos de comodidad, y por lo tanto nos estamos acoplando, nos quedamos, y ese entretenimiento o esa situación nos hace no ver la realidad de las cosas, sino que nos hace participar en aquellas conversaciones o aquellos estados de ánimo, de quietud, de tranquilidad, que nos van a llevar al final no a participar de un verdadero gozo, de un verdadero fuego, de algo espiritual, sino más bien se está convirtiendo en el escenario o en el atractivo, en la comodidad, o titulado como nuestro tema, en la fogata del diablo, en la fogata del infierno. Es como estar precalentándonos. Pero ¿cuándo nos damos cuenta de esto? Nos damos cuenta tomándolo como base en el verso 54 del capítulo 14 de Marcos, cuando nos mencionó que Pedro llegó hasta el patio del sumo sacerdote y llegó hasta el patio del sacerdote Caifás, y junto con él, ¿sabe? Habían otros ahí como los vigilantes o los alguaciles, los guardias que estaban muy al pendiente de Jesús, como también estaban ahí los sacerdotes, los principales sacerdotes, los sumos sacerdotes, y de paso también estaba Pedro. Y lo que vemos dice que estaban en el patio afuera, sentados al calor o calentándose en el fuego que había ahí, o la fogata que había. Y esta parte la hemos tomado para nuestro tema, porque lo que queremos ilustrar o lo que queremos dejar mencionado es cómo en realidad una situación de estas, aunque les tenía un propósito bien definido, lo cierto es que no era el momento espiritual, pero había algo que los tenía ahí, alrededor de aquella fogata. Por eso hablábamos en nuestra primera intervención a nosotros, ¿cuál es esa comodidad? Esa comodidad que muchas veces podemos estarla nombrando o llamando bendición. Al rato podemos pensar que es de parte de Dios y que está bien, porque al rato también podemos pensar qué es lo que Dios me está pidiendo que haga, pero en realidad no será una participación más bien para destinándome hacia el infierno, destinándome como a formar parte con Satanás por la eternidad. Mucho cuidado con esas conversaciones, muchos cuidados con esa forma de calentarnos. Y por eso es que en nuestra primera parte decíamos, la fogata diabólica
calienta a los que se alejan o se apartan de Jesús, a los que se alejan o apartan del Señor, a los que caminan detrás o a cierta distancia de Jesús, porque no quieren identificarse, porque no quieren darse a conocer del todo, porque quieren tener como la situación a medias, o como decíamos en nuestra primera parte, porque estamos como jugando al cristianismo, porque no estamos llevando en serio las cosas, porque pensamos que es un entretenimiento, que es un espectáculo, que es un show, que es una forma social. Muchas veces estamos viendo la adoración a Dios, el acercarnos a adorar, el visitar los cultos o las reuniones de adoración hacia Dios. Muchas veces las estamos viendo como esto. No sea que esto se nos esté convirtiendo más bien en una fogata para el diablo, porque el más aprovechado sería él, y nosotros pensando que es nuestro Dios, porque hasta pensando cómo nos hemos regocijado, cómo recibimos gran poder, cómo se vio la unción y cosas así que expresamos. No sea más bien que quien más ha participado o quien más está participando sea el diablo, pero no lo notamos como tal, porque se ha convertido, ese escenario se ha convertido en nuestra fogata, en lo que nos mantiene calientitos, en lo que nos mantiene entretenidos, en lo que estamos pasando la noche, como el estilo de Pedro, para ver cuál es el fin. Todo eso lo vimos en el programa que nos antecedió. Más dijimos algo, no era esto lo que Pedro había pensado al principio, no era esa la idea de ir detrás de Jesús, pero a lo lejos, sin que nadie lo identificara, sin que nadie lo reconociera, sin dar, no fue lo mencionado, ni pensado ni mencionado por el apóstol Pedro, ir de esta forma detrás de Jesús. Si nosotros lo notamos en Marcos, en el capítulo 14, en el verso 26, solo para que notemos que la forma en la que Pedro mencionó antes de que caminara de largo o de lejos, fueron de la siguiente manera. Revise conmigo Marcos capítulo 14, del verso 26 en adelante, ahondando hacia esa actitud que Pedro toma, respondiendo a que la fogata diabólica hace parte o lo vuelve miembro, nos hace cobrar membresía cuando tenemos a Jesús a una distancia, así a la vista, como no queriendo las cosas, como viendo a ver qué sucede, a ver qué pasa. Nótelo conmigo. Marcos capítulo 14, verso 26 dice: cuando hubieron cantado el himno, interesante esto, ¿verdad? Cuando hubieron cantado el himno, salieron al monte de los olivos. Entonces Jesús les dijo: todos os escandalizaréis de mí esta noche, porque escrito está: heriré al pastor y las ovejas serán dispersas. Pero después de que haya resucitado, iré delante de vosotros a Galilea. Entonces Pedro le dijo: aunque todos se escandalicen, yo no. Y le dijo Jesús: de cierto, te digo, que tú hoy, en esa noche, antes que el gallo haya cantado 2 veces, me negarás 3 veces. Mas él con mayor insistencia decía: si me fuera necesario morir contigo, no te negaré. También todos decían lo mismo. Horas anteriores, momento anterior, previo al arresto de Jesús, Pedro vertió unas palabras. Las palabras fueron: aunque todos se espanten, aunque todos huyan, aunque todos se escandalicen, yo no me escandalizaré, yo no huiré. Es como decir: no, yo ahí voy a estar contigo.
yo voy a identificarme, yo voy a defenderte, yo voy a seguirte. Sí, lo que no aclaró bien fue si de lejos o de cerca. Pero por lo que se entiende, aunque todos lo hagan, porque hubo un momento en que dijo, y si fuera necesario morir contigo, pues estoy dispuesto, moriré. Bueno, y es que una cosa es lo que diga y otra es lo que haga. ¿Sabe? Por esta razón, hemos de revisar nuestra vida, nuestra toma de decisiones, nuestra determinación con respecto a nuestro discipulado o nuestro desarrollo o el ejercicio de nuestra vida cristiana. Muchos estamos dispuestos y nos llenamos nuestros labios de decir, Señor, yo contigo hasta la muerte, yo por ti lo doy todo. Al Señor se le da lo primero, no importa la muerte, la hambruna, la pobreza, las persecuciones, las aflicciones. Nada me apartará del amor de ti. El asunto es cuando nos toca y vamos a lo lejos, vamos de largo, llevamos la vida cristiana a una distancia. Eso es puerta abierta para Satanás. Eso es oportunidad. En cualquier momento se arma una fogata y nosotros nos entretenemos en ello y nos quedamos calentando. ¿Sabe? Eso fue lo que llevó a Pedro. Porque si Pedro se hubiese ido cerca, seguro que le hubiera tocado cumplir las palabras que había dicho en momentos anteriores. Si se hubiese ido bien cerca de Jesús, identificado totalmente con Jesús, dándose a conocer como ese discípulo, entonces le hubiese tocado diferente. Mas en este momento, cuando de verdad le toca demostrarlo o hacerlo, no lo hace así. Lo hace a cierta distancia, lo hace a lo lejos. Sí, lo estaba siguiendo, pero de largo, de larguito decimos popularmente. ¿Cuántos llevamos la vida cristiana así? ¿Cuántos estamos cumpliendo el ministerio de esta forma? Así como queriendo dar a entender que somos algo o que somos alguien en la fe, pero no con mucho tinte, no consagrándonos o entregándonos del todo, no dejando bien claro ante los demás y sobre todo ante nuestro Dios, si en realidad estamos con Él o no estamos con Él. Ese es un tipo o un compañerismo o un compañero tipo Pedro. Y por caminar de esta forma con Cristo, entonces rápido encontramos ahí una fogata para entretenernos y esperar como el fin o el resultado de las cosas, porque eso es lo que nos dijo ya Mateo en el capítulo 26, cuando dice, Pedro lo hizo de esta manera para ver cuál era el fin, en qué venía a parar todo esto. Si así estamos yendo, es una muy mala manera de estar siguiendo al Señor. Es una muy mala manera de estar ejerciendo la vida cristiana. Es una forma desenfocada, totalmente desviada del propósito correcto o verdadero de cómo debemos ser discípulos de Cristo, seguidores de Él y de sus enseñanzas, miembros de la iglesia o del pueblo de Dios. No es esa la forma. Por esta razón, también hemos de decir bíblicamente hoy día que esta forma de Pedro, este modelo que presenta Pedro en este momento, de verdad lo deja ver muy mal. No parece ni el hombre que hace un momento habló todo lo contrario, que estaba dispuesto hasta morir si le era necesario. Pues en este momento al rato le era necesario.
Tal vez no tanto morir, pero sí identificarse y decir, Señor, estoy contigo, aún en este momento crucial en tu vida. Pero que sepan que yo también soy tu seguidor, que yo soy tu servidor, que yo soy el llamado, o que yo tengo el llamado de apóstol. Eso era el momento indicado, pero lo quiso llevar de una forma distante, de una forma bajo anonimato, no dando a entender o a declarar su compañerismo, su identificación total con el Señor. Ahora bien, para todos los que se extravían, para todos los que se apartan, y aún a los que estamos en el cumplimiento de la vida cristiana, aún los que nos estamos desarrollando y militando en el ejercicio de la fe, también hemos de estar sabidos. Si llega un momento en nuestras vidas donde nos extraviamos, donde nos alejamos, donde nos apartamos, donde nos volvemos indiferentes, donde nos volvemos descuidados, donde nos gana el deseo de no ser identificados con Cristo o con la vida cristiana. Si llega esto a nuestra vida, la verdad es que quedaremos excluidos. Y ahí ya no será una fogata, simplemente una fogata diabólica. Así de esta manera como está presentado en el patio del sacerdote Caifás, sino más bien será la fogata eterna, el infierno. Será en realidad la fogata del diablo por la eternidad. Revise conmigo, a la luz de la palabra de nuestro Dios, aquí en el libro de Mateo, para ser más específico, Lucas lo reza o lo menciona un poco mejor. Lucas capítulo 13, específicamente en el verso 28. Lucas 13, 28 en delante. Mire cómo dice. Y dice, y a su letra, considerando le tienen, leeré, usted sigue la lectura conmigo. Lucas capítulo 13, del verso 28 en delante dice: allí será el llanto y el crujir de dientes, cuando veáis a Abraham, a Isaac, a Jacob y a todos los profetas en el reino de Dios, y vosotros estáis excluidos, y vosotros estáis lejos, y vosotros estéis a la distancia, y ustedes estén fuera, porque vendrán del oriente, del occidente, del norte y del sur, y se sentarán a la mesa en el reino de Dios. Y aquí hay postreros que serán primeros y primeros que serán postreros. Está hablando Jesús en este momento entre aldeas y ciudades, que iba a haber un momento para ingresar y entrar por la puerta estrecha o angosta. Y llega un momento en el que dice, bueno, se cerrará, no habrá oportunidad, ya no hay más. Por lo tanto dice, cuando se les aparte y cuando diga, apartaos de mí todos vosotros, hacedores de maldad. Siempre me quisieron mantener a la distancia. Siempre caminaron conmigo como un tiro de piedra, como hasta donde alcanzaba la mirada. O que no les miraran los demás. Que los demás no se dieran cuenta, que no se enteraran que eran mis seguidores, que eran mis discípulos. No estuvieron dispuestos a enfrentar esa verdad, esa realidad. Quisieron amarme allí en silencio, ocultando su identidad conmigo. Muchas veces nos hace falta eso, determinación, definición. Nos falta determinarnos como hijos, seguidores o servidores del Señor.
Y por eso es que cabemos en todos lados. Y muchas veces lo hacemos por eso, para caber en todos lados. Y por eso no tomamos decisiones específicas, directas, concretas. Porque queremos ser aceptados o no. Queremos ser aceptados en todos lados. Queremos encajar en todos lados. No nos esforcemos por eso. Definámonos totalmente con Jesús y lo demás vendrá por añadidura. Es decir, de lo demás Dios se encarga. No necesita encajar en todos lados. No necesita tener la aprobación de todos. Solo necesitamos tener la aprobación del Señor. Porque querer tener la aprobación de todos, no querer incomodar a nadie, querer darle la razón a todos, o vernos como el protagonista en todos, nos va a generar problemas de identificarnos con Cristo. Y entonces lo vamos a tener siempre a cierta distancia. Vamos a caminar de largo, vamos a caminar de lejos, o vamos a caminar, como dijimos en la primera fase, en la primera parte, tipo Nicodemo, buscándole por las noches, a escondidas, entre las penumbras, a manera de no darme a conocer. Eso va a generar que el día de mañana, que en el día final, entonces venga el que está como la verdadera puerta estrecha, en este caso Jesús, se cierre y diga: apártense de mí, hacedores de maldad, practicantes de maldad, desleales. No quisieron identificarse conmigo. Prefirieron entretenerse en la fogata del diablo. Prefirieron mantenerse así cómodos, solo calentándose, solo tipo término medio, como quien no quería la cosa, porque no queríamos incomodar a nadie y porque no nos queríamos incomodar nosotros. Esa forma no funciona en la vida cristiana. Por eso dijimos desde la introducción de nuestro tema, la fogata del diablo o la fogata diabólica no es para los seguidores de Cristo. No es para calentar a ningún seguidor. No es para entretener a nadie. No es para pasar y ver a ver qué pasa al final. No, esto es algo serio, algo delicado. Dijimos también, no veamos la vida cristiana o la carrera de la fe como juguetería, como quien está jugando al cristianismo, como quien está jugando a ser cristiano, porque Satanás no juega a ser diablo, y porque el infierno no es juego, es fuego, no es lo mismo. Muchos están viendo al infierno como un juego. No, tenemos que verlo como fuego. El infierno es real. No está jugando a meter miedo, intimidar o generar pánico o temor. No está con ese fin. Está con el fin de que si lo llegan a heredar, lo heredarán por la eternidad. Por esta razón hemos de notar, dice, como nunca quisieron esto, entonces Jesús lo reduce a un solo término: hacedores de maldad, es decir, practicantes del mal. Así que todo ese entretenimiento, todo ese momento que estuvimos ahí calentándonos en la fogata, entreteniendo el momento, entreteniéndonos en la adoración, generando una y mil ideas y bautizándolas o dándoles la etiqueta de espirituales y queriéndolas hacer que las respaldara la Biblia y queriéndolas insertar y acomodándolas en la palabra de Dios y pronunciándolas en nombre de Dios y dándolas a conocer como algo de parte de Dios. Fue la forma en la que Satanás al rato nos pudo haber entretenido. Si no tenemos mucho cuidado a eso, esa podría ser nuestra realidad.
si no despertamos ahora, si no nos quitamos la ceguera espiritual, si no nos apartamos de las herejías, es decir, de las falsas enseñanzas, si no volvemos a la palabra de Dios, si no respetamos el contenido bíblico, podremos estar cayendo en esa situación. Y estamos acomodados a alguna fogata y no es la de Dios. Y no es la del fuego que reclamamos espiritualmente, sino más bien una forma de precalentado por parte del diablo. Y yo me he acomodado. Pero entonces notemos, dice, les diré esto, dice. Ahí ya no habrá algo calientito. Ahí ya no habrá algo que nos entretenga. Ya no será farándula. Ya no será entretenimiento. Toda esa gama de expresiones, incluso que suenan a espiritualidad, ya no estarán ahí. Ahí lo que habrá, dice, es llanto y crujir de dientes, lamento, sufrimiento, dolor. Nos dirá bien nuestra alma que sabíamos que no debimos haber estado jugando, que nunca tomamos en serio, que nunca quisimos identificarnos, darnos a conocer como los seguidores de Cristo. Nunca quisimos determinarnos como cristianos. Siempre quisimos tener a medias las cosas. En ese momento, eso causará más sufrimiento que lo que pueda causar el tormento del infierno. Porque será nuestra propia conciencia, es decir, nuestro propio conocimiento, que en ese momento hará como que el sufrimiento sea más grande o sea más fuerte. Porque quisimos solamente entretenernos, porque quisimos estar ahí al calor de la fogata del diablo, a la comodidad de lo que ya me había acomodado, valga la redundancia de palabras. Y no quería incomodarme, no quería trastocar, porque esto de los cambios, yo sé que a veces hablamos de ellos y nos gustan, pero cuando ya nos toca, no queremos en realidad que nos muevan muchas cosas que ya tenemos cómodas. Entonces es así como muchos se van quedando en la fogata del diablo, como en el caso de Pedro. Imagínense, comenzó yéndose de lejos, a lo largo o a lo lejos, llevando a Jesús a cierta mira o a cierta vistada. Pero llegó un momento, cuando llegó al patio, vio la fogata y se acercó y se juntó a los demás. Y ya se quedó, ya se acomodó en la fogata del patio del sumo sacerdote Caifás. ¿Cuántos acomodados espiritualmente habemos ahora? Replanteémonos. Tirémonos un vistazo en la vida cristiana. Tirémonos un vistazo a la familia, no sea que esté acomodada. Y eso le genera tranquilidad, eso ya le va haciendo perder ciertas cosas, porque como mínimo le ha quitado el frío. Mas sin embargo, le ha apartado, le ha alejado del verdadero propósito, en este caso de Jesús. ¿A cuánto nos estamos entreteniendo o calentando de esta manera? Quiero que conozcamos esta verdad. Dice, llegará un momento en que no será fogata. Llegará un momento en que no solo será algo que nos genera un poco de temperatura para satisfacer ciertas necesidades del ambiente. Sino, dice, todavía será más fuerte cuando veamos, dice, en este momento Jesús se lo coloca a ellos, pero seguro que tiene para nosotros la enseñanza. Note, será el llanto y el crujir de dientes al ver a Abraham, a Isaac y a Jacob y a todos los profetas. Ellos saben de qué está hablando. Son una generación
que saben que está hablando de los patriarcas, saben que está hablando de los padres de ellos. Ellos son los descendientes de Abraham, de Isaac y de Jacob. Ellos son los que han escuchado, o los que escucharon los mensajes de los profetas, de la línea de profetas, en el tiempo o en el periodo de la profecía, cuando Dios levantó y tuvo sus profetas. Así que son conocedores de eso. Y dice, y ese día se den cuenta que Isaías, que Jeremías, que Ezequiel y muchos más en la gama profética están siendo recibidos o han sido recibidos, y ustedes, les dice, excluidos. Notemos esto. Dice, cuando vean a Abraham, cuando vean a Isaac, es decir, cuando vean a sus padres y a la vez a los profetas. Ahora, esto en términos actuales, es decir, para nuestro tiempo, para el hoy. Cualquiera de los que esté en el verso 28 puede representar, es decir, y cuando veas al que te predicó, y cuando veas al pastor de la que era tu congregación, y cuando veas al evangelista, y cuando veas al vecino aquel, al que era hermano, al que te invitaba a los cultos, y cuando veas a tu esposa, al rato aquella que se pasaba horas y horas orando por tu alma, rogándote porque asistieras a buscar de Dios, o cuando veas a tu esposo o a tus hijos, qué sé yo, cualquiera de ellos puede representar. Jesús está hablando de lo que en su momento le asiste. Bueno, era lo que conocían los patriarcas y los profetas. Pero en nuestro tiempo es como que diga, bien, cuando vea en ese día a los que le hablaron del reino, a los que le hablaron del evangelio, a los que les predicaron de buscar a Jesús, y los vean, dice, entrando en el reino de Dios, y ustedes estén excluidos. Y en términos de conclusión, ¿qué tiene que ver el texto con nuestro tema? Bien, la fogata diabólica así trabaja. Recuerde que nos entretuvo, nos mantenía al calor del fuego, nos sentíamos cómodos, satisfechos, mientras otros nos decían, mire, tiene que salir de ahí, de esa comodidad, de esa situación. No puede estar en ese conformismo. De verdad, busquemos de Dios. Esto es lo que dice Dios y su palabra. Y nos predicaron y nos llevaron, o nos intentaron llevar hacia Cristo, pero nunca nos decidimos. Entonces dice, quedarán excluidos del reino. Así que esto indica algo, y es, la fogata diabólica calienta a los alejados de Cristo, a los apartados del Señor, a los que no nos queremos identificar como seguidores o como discípulos de Jesús. Entonces el día final ya no seremos nosotros los apartados y los alejados y los que no nos queremos identificar. No, en el día final será el mismo Señor quien más bien nos apartará. Ahora sí, apartado vivió todo el tiempo, apartado me estuvo siguiendo todo el tiempo, a lo lejos me estuvo llevando. Hoy sí, totalmente alejado, totalmente apartado, totalmente retirado, o, respetando el texto bíblico del verso 28 del capítulo 13 de Lucas, excluido. Y ahora sí ya no en una fogata. No, ahora un verdadero infierno eterno. ¿Sabe? Hay algo muy maravilloso en todo esto. Y es cuánto nos puede ayudar a salir de esa comodidad. De esa comodidad espiritual. No me estoy refiriendo a esa que nos genera Jesús, a eso que nos genera el Espíritu Santo. A esa que nos genera el Padre Celestial, a esa que nos genera la palabra de Dios, la oración, el ayuno, la alabanza, sino a esa dejadez, a esa indiferencia
que por no mover ciertas cosas de mi vida, entonces me entretengo en lo que comúnmente considero que podría ser de parte de Dios. Al rato te podría estar llamando bendición. Podría decir que es lo que Dios me está dando. Cuando hemos de aprender a identificar si es el Dios con D mayúscula o el Dios con D minúscula. También es Dios. El diablo también es Dios. Menos que nuestro Dios, pero mayor que nosotros. Solo que usted y yo tenemos algo a nuestro favor. Y es que mientras dependamos totalmente del Señor, no es cuadro para nosotros. Pero ese es cuando hay total dependencia. Cuando no nos calentamos en su fuego. Cuando no nos acercamos a lo calientito, a lo atractivo de Él, a lo cómodo que hace sentir. No nos confundamos. Que es posible que muchas relaciones e inclinaciones con Satanás satisfagan algunas cosas del ambiente, como el caso de la fogata. ¿Qué le hacía estar cómodo allá a Pedro? Bueno, el calor de la fogata le generaba afrontar o satisfacción o comodidad de lo helado o lo fresco de la noche. Podía generarle conversaciones más largas, aceptación entre los que ya estaban alrededor de la fogata. Muchas veces esas cosas son las que nos están generando a nosotros entretenimiento y nos detienen el verdadero propósito. Basta ya. Es momento de salir. ¿Para cuándo nuestra reacción? ¿Cuándo hemos de reaccionar y sacudirnos y levantarnos de esa fogata del diablo? Reaccionemos como iglesia. Reaccionemos como familia. Reaccionemos como matrimonio. Reaccionemos en lo individual. No confundamos el calor de esta comodidad con lo que de verdad Dios nos está dando en Él. Aprendamos a distinguir. Por esta razón, notamos cuando dijo el Señor palabras textuales de Él. Cuando ustedes vean a todos los que sí se identificaron conmigo, a los que estuvieron dispuestos no a decir voy a morir contigo o por tu causa, no a los que dijeron, sino a los que lo hicieron, y los vean entrando en el reino. Y ustedes cumpliéndose lo que siempre hicieron, caminar de lejos, sin querer ser identificados, sin que les conocieran totalmente como los seguidores o los servidores de Dios. Basta ya de esa forma de pensar. Lo mejor que podemos hacer aquí es identificarnos totalmente con Él. Nada de caminar de lejos, nada de caminar a la distancia, nada de caminar a kilómetros del Señor. ¿Por qué? Porque al final también tendremos el pago o la retribución de acuerdo a nuestra siembra o nuestra práctica. Y Él dice, pues, al final excluidos, separados totalmente. No era eso no fue esa la forma que siempre estuvimos militando o marchando. Si siempre fue como nunca damos a entender quiénes éramos en la vida cristiana, entonces al final nos tocará eso. Pero somos de los que conocemos las maquinaciones de Satanás. Y sabemos que también busca formas o escenarios para entretener, para generarnos satisfacción, para generar alguna forma de confusión o de desviación y que no entendamos. Pero no es cierto. Nosotros somos de los que entendemos sus maquinaciones. Hemos de ir a la forma de maquinar. No nos dejemos impresionar por la oferta, sino veamos el fondo de la oferta. Es decir, la maquinación, la intención de la oferta. Esa es la astucia.
con la que Satanás siempre se ha caracterizado. Ya lo hemos dicho en esta nuestra serie y en otros estudios. Si hay un ser que aquí trabaja y hace y sabe lo que está haciendo desde el principio, ese es el diablo. El diablo nunca ha dejado de trabajar. Y él sí sabe qué es lo que quiere, y es no heredar eternamente el infierno solo. Por eso no ha dejado de trabajar. No nos podemos confiar. No nos podemos confiar. Satanás está haciendo su trabajo. Nosotros hagamos el nuestro. Y parte del nuestro es: no pensemos que el calorcito de la fogata diabólica es el fuego de Dios. Sería lo más equivocado que podríamos pensar espiritualmente. ¿En cuánto le ayuda esta enseñanza? ¿En cuánto le abona? ¿En cuánto le hace interiorizar, reaccionar, recapacitar, replantearse? Puede comunicarse con nosotros, mas desde ya le invitamos a nuestra tercera parte en este nuestro estudio, la fogata diabólica parte 3, en nuestro próximo programa. Mientras tanto, disfrutamos de un segmento de la Biblia en 60 segundos. Esta es la armadura de Dios en 60 segundos. Capítulo 6 de la carta a los Efesios nos habla de la guerra espiritual. El apóstol Pablo nos dice que no luchamos con seres humanos, sino con poderes espirituales. La única forma de ganar esa batalla es con la ayuda de Dios. Por eso Pablo describe la armadura que tenemos: el cinturón de la verdad, la coraza de justicia, el calzado del evangelio, el escudo de la fe, el casco de la salvación y la espada del Espíritu, o sea, la palabra de Dios. Encima de todo eso, Pablo dice que tenemos que ser consistentes en la oración. Las fuerzas nuestras no son suficientes para ganar la batalla. Necesitamos el poder de Dios. Es la armadura de Dios en 60 segundos. Y es así como hemos disfrutado de un segmento de la Biblia en 60 segundos, hablándonos acerca de la armadura de Dios en voz de nuestro hermano Timoteo Arche. Pero también hemos de saludar a nuestros hermanos en esta parte final de nuestro programa. Agradecemos y rogamos a Dios bendiciones por la familia de nuestra hermana Pati Rivera. Dios bendiga su vida, Dios bendiga su familia. Nuestro hermano Zacarías juntamente con ella y sus hijos, a nuestro hermano Daniel Plata y su familia. Dios bendiga la vida de nuestro hermano Daniel, al igual que nuestro hermano Luis Caballero, nuestra hermana Graciela Pérez y su familia, nuestro hermano Denis ahí junto con ella, la familia Mejía García y a la familia de nuestra hermana Yamilet Martínez, todos ellos en sintonía de TV Estrella Canal 25 y su programa, en su particularidad esta serie de estudio bíblico, hoy en la fogata diabólica parte 2, presentada en esta oportunidad. Dice, gloria sea a Dios, saludos y bendiciones, amén. De igual manera, amén, dice nuestro hermano acá. Bien, bendiciones, Dios bendiga su palabra, felicidades por su programa, bendiciones, amén. Pues que la honra y la gloria sea para nuestro Dios. Le invitamos desde ya para que nos sintonice en punto de las 4, los días jueves y los días viernes, por TV Estrella Canal 25 y a través de nuestras cuentas en las plataformas virtuales como Biblia Abierta, hermano Jonathan Mejía. Todo esto para que podamos disfrutar de estudios bíblicos presentados y poder así abonar al conocimiento de la palabra de nuestro Dios en nuestras vidas y en nuestra mente. Dios bendiga su vida, Dios bendiga su familia. Dios quiera que con los que están del trono en derredor cantemos por la eternidad a Cristo. En un momentito continuamos